Вайна тахана декабрь беттан хьалхара де ду. Иштта меттиг Хьехалги олуш йолуш, эккхий, уггаре а малхбузехьа лаьттина юрт ю хӀара хӀинца, гӀалгӀай доза долчу агӀор иштта дӀакхевдина. Цу тӀе вухуш ву-кх со. И басах, цуьнан херцарш уже хьагучуйилла. Иштта аса цӀенчухула ахь дехьара хӀинца оха болх бечара, иштта кхузара иштта ахь дуьйлуш кегий шовданаш ду. Эцу цӀенчохь оха хи а хуьлий ахь долалуш, и Геши хи олуш долу хи ду. И дӀо басах хьагуш, Ердичи олуш йолу кӀотар херцарш ю. Цул лаха ахь ваьлча, Леккей, Лахкей бохуш, гӀазкхийн маттахь аьлча, Верхний Кей, Нижний Кей бохуш, иштта и кей, кӀотарш лаьттина, юрт лаьттина, ярташ лаьттина меттигаш ю. ТӀаккха хӀара эккхий, малхбузехьа йолу уггаре а иштта генахь йолуш йолу и дӀо хӀинца Тишли, Вовги, Хьеги, цигара дӀа генахь йолуш иштта дӀакхевдина, Ӏуьллуш хилла йолу кӀотар ю-кх хӀара. Хьехалги. Иштта исбаьхьа сурт ду-кх тахана эккхахь. Къеггина кхетина малх бу, вуно йогӀу а ю. Иштта аса басах Ӏуьллуш ерг Хьехалги ю. ХӀинца цунна герга хӀоьттина цу тӀе вухуш ву-кх со. Цхьана заман чохь нах бехана меттиг ю-кх хӀара, эккха чу йогӀуш, Хьехалги олуш кӀотар лаьттина. Иштта эккхий тайпана нах баьхна кхузахь. Иштта торхсани хьехаш дуьхьал тӀулг буьсташ, шайн чохь а дегӀани дӀахьулдан меттигаш йина. Иштта шайн ламаз, шайн рицкъ а доккхуш баьхна-кх нах. ХӀара ас хьалха сайн къамелехь ма-аллара, къилбехьа, малхбузехьа вай эккха олуш йолу, иштта эккхий мехкан уггар малхбузехьа Ӏуьллуш йолу. Мухьаммад, хӀара видео леррина хьуна йоккхуш ю хьуна. Хьажал, и догӀа хьагуш некъ бу. ХӀинца со лаьттачигара цу тӀе мел чӀогӀа цхьа 500 метр меттиг хир ю. ХӀара я меттигаш самый гӀолехь вара аьлла, цига сехьавала. Тахана вайгара болу ницкъ буй, цуьнца царна вай йо меттиг сехьа долу там бу Дала мукъалахь. Буквально день-два. ХӀара лекха яц. ХӀара йоккха дукъ тӀехь уггар таьӀна точка ю. ТӀаккха хӀинца кху тӀера дӀа, цу агӀор иштта дӀалаьтташ, тӀулг тара бохьана, и дӀо цхьорал лам дӀаболабала цу бух кхаччалц. ХӀокхузахь кхин лекха а бац хьуна, цхьа 10-15 метр бен, цигахь цхьа 30-40 метр лекха бохьана. ТӀаккха я меттигаш вай седа чу дисахьа, аса лаххулани, вайна хӀума доцург ду, и дӀогу дӀадаха, и дӀогу 500 метр. Кхузахь кхин цхьа вариант ю. И вариант тахана хӀинца йоккхазахь соьгахь болу ницкъ буй, цуьнца вай дегӀ довлур доцу вариант ю. Цкъа далахь. Цхьа кӀирнах вала везар ву, гӀолаш, гӀолаш хилахь. Кхин хӀун ду хьуна аьлча, со ас хьоьца хӀинца ма-аллара, йоккха дукъ тӀехь, Ердичи олуш йолу дукъ тӀехь уггар лакха точкехь лаьтташ ву со. ХӀинца и шолгӀа вариант, и дӀо тӀулг лам бола меттиг, цу меттигехь сехьа йолуш тача ю. ХӀинца хьажал, и дӀо болх беш йолуш вай экскаватор ю. Цу тӀе цкъа далахь, вуно чӀогӀа подъём хир ю. Кху дукъ тӀе хьалаваьлча, дехьа вукху новкъа тӀе волуш, вуно чӀогӀа спуск хир ю, цигара хьан вохуш подъём хир ю. И трактор, хӀинца и экскаватора жима дехьа аса малх кхаьчча, цунна хьалха йолуш аса пятачок тӀехь разворот дина. Я меттиг со волчу хьаялехьа, цхьа а подъём йоцуш, хӀокхуза хьа йогӀур ю и, хӀара некъа тхаьш ду хьалхалера. Ван иштта йоккхуш хьаладолуш. Иштта иза басах дӀадоьдуш хилла некъа таьча. ТӀаккха цигара вай разворот йина трактор кхуза хьаялехьа, вай хуу дина йоккхуш чу дуьссур ду. И экскаваторш, бульдозерш вайгахь йолу. ТӀаккха чухула дӀадаха вайн цхьа проблема хир яц. Суна хӀара диш бакъахьа хета, и дӀогахьа вай ницкъ вай дегӀ долур ду аьлла ца хета суна. Нагахь санна вукхаьрга вай хьежа дезаш хилахьа, иштта хӀара меттиг лелгӀитта буьйлахь, иза дехьара меттиг лелгӀитта буьйлахь, подъём дӀайоккхуш еш бохуш. И гӀуллакх шина-кхаа батте дийр ду хьуна, цхьа шеко йоцуш, юха бӀаьстенга дийр ду хьуна. Я меттигаш вай сехьа долу хьовсахьа, йоккхуш меллаша де а дора, аса буххалан дӀайоьдуш некъа таьча, цу новкъа тӀе ара йолуш, цу гулой цхьорий дӀайоьдуш хилла. И дӀо дӀабоьдуш, тӀери чу дӀабоьдуш бу, кхуьйра мел хиста дӀабоьду некъ бу, погранцаш баьккхина болу. Иштта вайн уллехь хьабогӀу. Я меттигаш вай де долахьа, вайгахьа ду аьлла хеташ ву со, Мухьаммад. Да, шуна бакъахьа хеттарг дийр ду вай. Я меттигахьа, Дала мукъалахь вай ницкъ царна, вайгахь болу ницкъ царна вай де долур ду хьуна. И дӀогахьа, шина-кхаа батте дийр ду хьуна иза ревш еш, лелгӀитта еш. И дӀо тӀулг дӀаболуш ша, тӀулглан дӀаболуш ша, и важа, высота. Йоккха спуск, подъём хир ю-кх, цара мел чӀогӀа лелгӀитахь. Иштта ду хьуна. ХӀинца со Хьехалге малхбале агӀо ваьлла лаьтташ ву. Иштта аса вовга ткъуьйста цу агӀор хьавогӀуш хенахь, иштта дуьххьара Хьехалга олуш хилла юрт дӀайолало меттиг юра. ХӀинца меттигера дуьйна дӀа херцарш ю кхузахь. До лакха тӀехь а ю, лакха тӀехь а ю, кхуза бухахь а ю, кхин а лакха чохь а ю. ТӀаккха йо торф царна йина хилла йолуш, Галанчожский районе иштта хӀокху кепара меттигаш кхин а ю. Торф тӀе летта гӀаланаш, саьккалш йина хилла меттигаш. ХӀинца ши ярус, кхо ярус эр ду-кх вай. Цхьа могӀа буххула боьдуш бу, шолгӀа могӀа тӀоххула боьдуш бу, кхозлагӀа могӀа кхин а лакхахула боьдуш бу. Иштта гӀишлош лаьттина кхузахь. ХӀара иштта цхьа 30-40 метр хиллал хьабогӀуш пен бу бисина. ТӀехула гӀишлош лаьттина. ГӀишло херцарш ю цигахь. Иштта вайн ма-гарра. ХӀинца яккха шолгӀа декъа тӀе хьалаваьлла кху лакха тӀехь лаьтташ ву со. Хьалавалар ша кепара дара. Иштта меттиг тӀехь боьттина пен болуш бисина хӀинца а тхан заман чохь гӀишло лаьттина кху буьххьехь. ХӀара уже гӀазкхийн маттахь вай аьлча шолгӀа терраса яра, кхин дӀо бухахь ю. Дуьххьара хьабогӀуш болу могӀа гӀишлой. Аса юкъаволу хьалаволийла ду. Черчам лаьлла цига, адамаш лаьлла хир ду цига хьалха. ХӀинца вахтанна хьагаре чу вогӀуш йитина хилча тайна ду хӀара некъ. Эццигаш хьалан сехьа вела со. Сехьа валийла. Сехьа валийла мел а готта ю, иштта хьайогӀуш и цхьа 20 сантиметр хиллал шуьйра. Цхьа аса юха тӀулги. Цу тӀулгани. Иштта дӀа херцарш лаьттина кху тӀехь. ГӀишлош лаьттина, хӀинца йисина херцарш ю. Хьо дӀа хьаьжча, тӀекӀал биллина тӀулг бу гуш. Боьттина куьйга хьехаш ю. Иштта. БухӀалахь, тӀехулахь. ГӀишлош лаьттина кхузахь шорта. ХӀара хӀинца вайна хьагуш ерг гӀала хилла херцарш ю. Ши тӀехь цхьа шеко яц хӀара. Цхьа сехкалли, шайна хьегӀан дуьхьал, цхьа хене болу дуьхьал боьттина пен ца хиллера. И дог пенах дегӀан Ӏуьргаш долуш, цу чу ехкина дершкаш йолуш, шиъ а, кхоъ а гӀат йолуш гӀишло хилла хӀара. Иштта тарх буха хьалакхаччалц хьагарехь. ХӀара вай тарх син йолу гӀаланех дӀатоха мегар долуш иштта меттиг ю.